Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wi rɛspɛktɛd viewers ɛn listeners, wi want wɛlkɔm yu to wi deli klasin insay Ramadan 2021, we na Lɛ Wi Lisin to Wi Meka. Tide, wi pipul dɛn, na wi 19th klasin insay Lɛ Wi Lisin to Wi Meka. Wi bin bigin de rid to yu di ways and means dɛn we wi de wok wit fɔ lɛ Allah subhanahu wa ta'ala go de protɛkt wi frɔm dɛn ivul it dɛn we de it wi, fɔ lɛ i nɔ go ebul distɔb wi, lɛ i nɔ go ambul wi, lɛ i nɔ go trɔbul yu. Wi bin dɔn mɛnshɔn fo to yu, wi de kɔntinyu frɔm de. Among di ways dɛn igen ɛn means dɛn we wi de yuz fɔ kɔl di intervention of Allah subhanahu wa ta'ala, na fɔ de kɔl in nem ɔl di tɛm ɛn sinsia wit wi wok dɛn wit am. We yu de kɔl Allah subhanahu wa ta'ala in nem ɔl di tɛm, yu de mek dhikrullah, yu de kɔl Allah subhanahu wa ta'ala in nem, dɛn yu gɛt di highest standard of sincerity. Dɛn bad pipul dɛn, dɛn nɔ de ebul yu. Yɛstade, Shaytan bin de se, "Fabi'izzatika la ughwiyannahum ajma'ina illa ibadaka minhumul mukhlasina." I se, "Inna ibadi laysa laka alayhim sultan." I se, "A go mislid ɔl Adam in pikin dɛn, unless di sinsia wan dɛn pan dɛn, dɛn wan dɛn de a nɔ go ebul yu." We sɔmbɔdi gɛt dhikrullah ɔl di tɛm, i de kɔl Allah subhanahu wa ta'ala, Allah nɔ de fɔgɛt di pɔsin. Allah se, "Fadhkuruni adhkurkum." Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, i bin de se, Allah se, "Man dhakarani fi nafsihi dhakartuhu fi nafsi, wa man dhakarani fi mala'in dhakartuhu fi mala'in khayrin min mala'ihi." Ɛnibɔdi we sidɔm, i mɛmba mi, i kɔl mi, misɛf de mɛmba am. Ɛnibɔdi we gɛda pipul dɛn, i mɛmba mi, misɛf de gɛda ɔda slaves dɛn we dɛn bɛtɛ dan in yon fɔ de mɛmba pɔsin ɛn kɔl in nem. So wan ɔf di ways dɛn we wi de yuz fɔ fortify wisɛf, fɔ yuz fɔ protɛkt wisɛf, fɔ yuz fɔ sikyɔ wisɛf, na fɔ lɛ wi de continuously mɛmba Allah subhanahu wa ta'ala ɛn wok sincerely fɔ am. Among di ɔda tin dɛn igen we go ɛp wi fɔ lɛ wi fortify wisɛf frɔm dɛn it dɛn we de kam frɔm di evil world, na fɔ lɛ wi ɔl di tɛm de ripɛnt to Allah subhanahu wa ta'ala. Yu no se sɔntɛm na wi sins dɛn na in kin mek dɛn bad tin dɛn de ebul wi, dɛn de impawa wi, dɛn de mɔsul wi. Bɔt di momɛnt we wi ripɛnt to Allah subhanahu wa ta'ala, wi tɔn to am, Allah subhanahu wa ta'ala de kip wi fa frɔm dɛn. Quran de tɛl wi se, "Wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir." Allah se ɛni ɔf dɛn bad dɛn de we de mit wi na, dɛn trɔbul we de trɔbul na, na bikɔs ɔf wi na carelessness, wi na sins dɛn. Ɛn if wi tɔn to am, wi ripɛnt to am, Allah subhanahu wa ta'ala de protɛkt wi ɛn sikyɔ wi frɔm dɛn evil worlds dɛn de. I go bi a proper fortification bitwin wi to di evil world, lɛ Allah subhanahu wa ta'ala mek am izi fɔ wi. Anɔda we igen, umbrella we de kɔba wi fɔ lɛ dis wɔl nɔ distɔb wi, na fɔ lɛ wi de pul bɔku charity ɛn wi savis to pipul dɛn. Pul charity, sadaka, i de veil bitwin yu ɛn di ɛnimi. Sadaka, i de veil bitwin yu ɛn di bad pipul dɛn. Sadaka, i de bi a very, very good protection bitwin yu ɛn di wan dɛn we dɛn wan am yu, we dɛn wan trɔbul yu. Lɛ wi kɔntinyu fɔ du charity ɛn sadaka. Sadaka, i gɛt big, big tin fɔ du to wi, fɔ dɛn bad pipul dɛn ya, lɛ dɛn nɔ rich to wi. Trali Quran de tɛl wi se, "Idfa' billati hiya ahsan, fa idha alladhi baynaka wa baynahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim." I se, wɛn sɔmbɔdi wan atak yu, i se yu gud to am. Du fayn to am, kayn to am. I se i go ritɔn to a gud frɛnd. I nɔ go ebul fɔ plɔt agens yu. Ɛn Allah subhanahu wa ta'ala go de brek in plɔt dɛn. Lɛ wi de pul charity, lɛ wi de du sara, lɛ wi de serviceable to pipul dɛn. Dɛn services dɛn ya de mek Allah subhanahu wa ta'ala de mɛmba wi. Ɛn na Rasul na in tɛl wi se, i se, "Wallahu fi awni al-abdi ma kana al-abdu fi awni akhihi." I se, as lɔng as yu de fɔ Allah subhanahu wa ta'ala in slev dɛn, Allah subhanahu wa ta'ala sɛf go de wit yu. Lɛ Allah mek am izi fɔ wi. Dɛn ɔlso wi pipul dɛn, wɛn sɔmbɔdi de du bad to yu, sɔmbɔdi de atak yu, sɔmbɔdi wan it yu, yu nɔ du am. Yu tray gud to am, yu nays to am, yu serviceable to am. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, na dis mek i win in pipul dɛn yɛstade. Di moment we dɛn wan hɔt am, in de stɛp dɔŋ fɔ dɛn. Di moment we dɛn wan atak am, in de kayn to dɛn. Di moment we dɛn frown dɛn fes agens am, in de smayl to dɛn. Na in mek dɛn nɔ ebul am yɛstade. So wisɛf, dɛn pipul dɛn ya we wi fil se na wi ɛnimi, dɛn wan atak wi, lɛ wi go de gi dɛn lusin fes, dat go ɛp wi. Lɛ Allah subhanahu wa ta'ala blɛs wi. Dɛn also wan vɛri impɔtant tin egen, we i de ɛp wi fɔ fɔtifay wisɛf siriɔsli, na fɔ lɛ wi praktis di highest standard of oneness, we na Tawhid. Lɛ wi gi Allah in rayt insay Tawhid. Dɛn se wɛn wi gi Allah in rayt insay Tawhid, Allah subhanahu wa ta'ala de protɛkt wi siriɔsli, i de fɔtifay wi, di dak wɔl nɔ de ebul wi. Wan ɔf di bɛst we we wi de ebul veil bitwin wi ɛn di bad pipul dɛn, na we wi skɔl di highest standard of Tawhid. Allah subhanahu wa ta'ala bin de se, "وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يردك بخير فلا راد لفضله." Allah subhanahu wa ta'ala se, if Allah wan rich gud to yu, dɛn nɔ go ebul blɔk am. If i wan rich bad to yu, dɛn nɔ go ebul stɔp am. Ɛn di onli tin we go win wi fɔ lɛ wi rich to dis highest standard fɔ fɔtifay wisɛf, na fɔ lɛ wi gi Allah subhanahu wa ta'ala in rayt of Tawhid, in oneness, lɛ wi gri se in na wan. Wi gi am in rayt of oneness in ɔl di fil dɛn. Wi nɔ de swɛ wit wi dadi dɛn, wi nɔ de swɛ wit wi gudnɛs dɛn. Wi nɔ de sakrifays fɔ anɔda sɔs dɛn. Wi onli de sakrifays fɔ Allah subhanahu wa ta'ala. فصل لربك وانحر. Du am onli fɔ Allah subhanahu wa ta'ala. Allah de protɛkt yu frɔm dis wɔl. Allah se, "قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين." Ɔl ɔf dɛn wan ya, wi rispɛktebul pipul, if wi pe am to Allah subhanahu wa ta'ala, wi tɔn to Allah subhanahu wa ta'ala siriɔsli, wi gi Allah subhanahu wa ta'ala in rayt dɛn, lɛ wi 100% se Allah gɛt di pawa ɛn i kepebul fɔ protɛkt wi. ومن شر حاسد إذا حسد. Wi kin aks Allah ɔl di tɛm, Allah protɛkt wi frɔm di pens ɔf di pipul dɛn we de wan ɛnvi wi. If dɛn rɛdi fɔ ɛnvi, nɔto di wan dɛn we ɛnvi de ɔn o. Dis wan ya, as wi se, i nɔ kin izi lɛ pɔsin de, i nɔ gɛt da jɛlɔsi maynd ɔn am wɛn i si gudnɛs ɔn pɔsin. Bɔt lɛ i kɔntrol am. Na in mek dɛn wi ulama dɛn se, "لا يخلو جسد من حسد." I se i nɔ izi fɔ lɛ i gɛt a sol, a bɔdi we nɔ gɛt a pasɛnt ɔf jɛlɔsi ɔn am. Bɔt wetin i de du, lɛ i kɔntrol am. Wetin i de du, lɛ i siz am. Wetin i de du, lɛ i nɔ akt ɔn am. Na in mek Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bin de se, "إذا حسدت فلا تبغ." I se if yu dɔn ɛnvi pɔsin, jɛlɔsi dɔn kam ɔn yu, i se nɔ riakt ɔn am. It min se nɔ kɔmɛnt ɔn di pɔsin, nɔ tɔk agens di pɔsin, nɔ bakbayt di pɔsin, nɔ pas wɔd bɔt di pɔsin, nɔ wund di pɔsin, nɔ plɔt di pɔsin, nɔ mek no akshɔn we go distɔb am. If yu ebul kɔntrol yusɛf, Allah subhanahu wa ta'ala nɔ go chaj yu fɔ am tumara. Dis wan i vɛri impɔtant. We dɛn aks Al-Hasan al-Basri, dɛn se, "أيحسد المؤمن؟" I se, "Yɛs." I se, "Ɛni biliva, i de bi pɔsin we de jɛlɔs ɛn ɛnvi?" I se, "Of course." I se, "ما أنساك إخوة يوسف؟" I se, "Wetin mek?" I se, "Aw yu dɔn fɔgɛt shɔtli di brɔda ɔf Yusuf? Na jɛlɔs dɛn jɛlɔs am. Na ɛnvi dɛn ɛnvi am we dɛn tek am, dɛn kɛr am go. Dɛn se, 'Wi, dis man, dis bɔbɔ, wi dadi dɔn lɛk am pas wi, wi dadi dɔn prifa am pas wi, lɛ wi gɛt rid ɔf am.'" I se, "ولكن عمه في صدرك." I se, "فإنه لا يضرك ما لم تعد به يدا ولا لسانا." I se, "Kip am ɔn yu, sɔprɛs am ɔn yu." I se, "I nɔ de distɔb yu ɔnlɛs yu riakt ɔn di pɔsin wit yu an ɔ yu tɔng, yu bigin de tɔk bɔt di pɔsin." Dis wan vɛri impɔtant bɔt jɛlɔsi, lɛ wi sabi am. Lɛ wi no se na wan siknɛs ɛn wan wiknɛs ɔn wi. Bɔt if wi kɔntrol am, Setan nɔ go ebul wi. A bin dɔn tɛl yu se Setan bin se, "أمران بهما أهلك بني آدم." I se tu wɛpɔns dɛn de na a de tek fɔ distrɔy Adam in pikin dɛn. I se, "الحرص والحسد," milɛ ɛn ɛnvi. I se na bikɔs ɔf milɛ na in mek Adam kɔmɔt na Aljanna. Na bikɔs ɔf ɛnvi na in mek Allah siz staf na mi an. So na vɛri yusful wɛpɔn dɛn we Setan de yuz agens wi. Wi de sik rɛfyuj wit am in Allah subhanahu wa ta'ala ɔl di tɛm, lɛ i protɛkt wi frɔm di siknɛs ɔf ɛnvi. Lɛ i de protɛkt wi frɔm di siknɛs ɔf milɛ. Lɛ wi nɔ de jɛlɔs pipul dɛn te wi kɔmɛnt ɔn dɛn. Wi sɛl ɔl wi gudnɛs to dɛm. Wi kam Yawmul Qiyamah, wi fil se wi gɛt sɔmtin na bank, wɛl, wi nɔ gɛt am, wi nɔ de mit am. Dat mek Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bin de tɛl wi se, i se, "Innal hasada ya'kulul hasanati kama ta'kulun narul hataba." I se lɛ wi no se ɛnvi de it wi gudnɛs dɛm. Lɛk aw wud faya de swalo wud, i de it am faynali, na so ɛnvi sɛf de distrɔy wi gudnɛs dɛm. Wi rɛspɛktebul pipul, lɛ wi tray kɔntrol am, lɛ wi ol to dɛn tin ya. Bɔt di most impɔtant wan, nɔ fɔ de gɛt fɔ de rid, no di dua ɔf isti'adha dɛm insay di Quran ɛn Sunnah. Mɔ di Suratul Falaq. Mek shɔ se we yu de go to bɛd, yu gɛt Suratul Falaq. We yu grap frɔm yu bɛd, yu gɛt Suratul Falaq. Yu de mɔrɔ yu pikin dɛm wit Suratul Falaq. Yu nyuli bɔn bebi we pipul dɛn de kam fɔ kam tek am, yu de rid fɔ am Suratul Falaq. Yu de mɔrɔ am, yu de fɔtifay am, yu de protɛkt am. Ibrahim bin de du am to Ishmael. Rasul bin de du am to Hassan al Hussein. I se lɛ wi mɔrɔ dɛm. Dɛn enjɛl Jibril sɛf bin du am to Prɔfɛt Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dat mek a kin lɛk di kɔmɛnt ɔf Imam Ibn al-Qayyim ɔl di tɛm. I se, "Fa idha lam yasta'idh billah wa yatahassan bihi, wa yakunu lahu awradun min al-adhkari wad da'awat wa sidqil luju'a ila Allah," i se, "nalahu sharrul hasidi wa la budd." I se if sɔmbɔdi nɔ fɔtifay insɛf wit dɛn i'adha dɛm, i de aks Allah fɔ lɛ Allah sikyɔ am, dɛn i de nia Allah, i de de ɔnda Allah in ɔmbrɛla, dɛn i gɛt dɛn awrad, dɛn deli, dɛn rutin dua dɛm, dɛn suplikeshɔn dɛm, dɛn dua dɛm, i de rid dɛm bɛtɛ bɛtɛ wan. I se if yu nɔ de fɔtifay yusɛf, yu nɔ de chen yusɛf, i se if di aro kam, i de it yu. If di aro kam, i de ambɔg yu. If di aro kam, i de trɔbul yu. If di aro kam, i de distɔb yu. Wi pipul dɛm, lɛ wi nɔ tek am layt wit Allah subhanahu wa ta'ala in buk, na buk ɔf shifa. I se, "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minina, wa la yazidu zalimina illa khasara." I se, a de sɛn mi buk, na buk ɔf shifa, na buk we de kyɔ, na buk we de mɛn, na buk we de fɔtifay wi na. I se, bɔt udat nɔ ɛkspiriɛns am, i nɔ go no di blɛsin ɔf dis buk. Lɛ wi kɔntinyu fɔ de rid Suratul Falaq. Wi no di minin, wi sɛns am, wi pɔnda ɔpɔn di vas dɛm. Wi go de mɔrɔ wisɛf wit am. Di bad pipul dɛn nɔ go ebul wi, di bad pipul dɛn nɔ go distɔb wi. Na ya wi pipul dɛm, wi de lɛf yu wit Suratul Falaq. Wi nɛks klas in, inshallah, wi go transfa to Suratul Nas, we wi go diskɔs egen di wan ivul we de atak wi, we Allah aks wi se lɛ wi sik rɛfyuj in am, lɛ i protɛkt wi frɔm in trɔbul, we na di trɔbul ɔf Shaytan, waswasatu shaytan, min sharril waswasil khannas. Wetin na waswasa? Aw i de bigin? Wetin na in stɛp dɛm ɛn in stej dɛm, ɛn aw wi go fri frɔm am fɔ lɛ i nɔ distɔb wi? Inshallah, we wi kam intu Suratul Nas, dat go bi wi nɛks klas in, inshallah, we wi de prodyus fɔ yu. Bay di tɛm we wi de kam dɔŋ, wi stɛp dɔŋ, wi land wit dɛn tu Suratu Qul dɛn ya, Qul a'udhu bi rabbil falaq, Qul a'udhu bi rabbin nas. Yu go dɔn no di blɛsin ɔf dis buk. Yu go dɔn no di wet ɔf dis buk. Wi rɛspɛktebul pipul, nɔ fɔgɛt se yu de wit yu Ramadan 2021 klas in Lɛ Wi Lisin to Wi Meka. Dis na yu nɔmba 19 klas in tide. Wi go kɔntinyu fɔ gi yu dɛn klas in dɛn de ɔntil Ramadan ɛnd dis ia, Ramadan 2021. Te te wi go mit nɛks tɛm fɔ gi yu dɛn bɛnifishal klas in dɛm ɛn dɛn frutful wan dɛm. Fɔ lɛ yusɛf go lɔv Quran ɛn lɛk Quran ɛn go de rid Quran ɛn go de pre Quran na os ɛn tich am to yu pikin dɛm ɛn impakt am to ɔda pipul dɛm ɛn prawd fɔ bikɔm a Muslim ɛn go de aprishiet Allah subhanahu wa ta'ala in gudnɛs dɛm. Wi go fos dis ɔl intu yu, inshallah, fɔ lɛ yu aksɛpt am, lɛ yu kɔnvins fɔ aksɛpt am wit fetful chɔy egen. Te te wi mit egen fɔ fes wi nɛks ɛpisod dɛm to yu ɛn klas in. Wi de se, Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illallah, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.